your breath? Where's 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 your breath? Ok. T'as cru qu'on était avec toi? Ouais, bah ouais, avec le casque. Désolé. Bah non, c'est bon. Je tiens la porte. Attends. C'est une grenade, on laisse avancer. On tire à droite. Hop, le choc en mode devant. Ok. Allez, go. Ok, 3 tétrés. Un mec qui te couvre le cul, faut soigner les collègues. Hop, bien joué. Médic. Oh putain, c'est pas ici mon gars. Là, quand je mets tout dessus. Johan, je viens pas. Tu mets une main, t'es un pierre? Ouais. Tu couvres avec ton pierre? Regardez, vous m'avez touché, j'ai levé. Touché. Je vais pousser. Je vais rentrer. Je vais rentrer, je vais à droite. Je vais sortir mes cadres. C'est la porte, je sors mes cadres. Faut tenir. Prêt? Négatif, on est à l'intérieur du château. Est-ce que tu veux que je vienne te donner la main? C'est du civil à gauche c'est du civil. À gauche, on est civil, il y a que Vous avez pas perdu un pad les gars? Je te remercie. Bien joué les gars.
Mais de 3 au rez-de-chaussée, on progresse au couloir, on progresse couloir. Hop, bien joué. Il a le piège. Il y a deux styles. Deux styles sur serre. Ok, reçu, on y va. À gauche, contact. Gauche, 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 gauche. Attends, je passais pas moi. Ouais, on a reçu, on avance tout à tien. Sûr? Il y a combien de temps? 10 secondes. Il est peut-être rentré. Okay. C'est bon. Il y en a un qui est dans la pièce, au fond à droite. Il en faut un qui tient la fenêtre. Ça descend l'escalier. Bon, je l'ai eu. Coucou. Qui passe? Civil! Civil!
Oui. I know Derrière the toi. times can get harder. It's natural to hate it, but I don't even bother. T'es sur patte de chasse, c'est pas possible. On est monté à 2 tout doucement. Après, il y a tout le monde qui est arrivé en mode bourrin. On va l'appeler Chacha. Et pas, et dans le noir tout à l'heure, donc c'est lui aussi. Où ça? Ah, en bas, sous-sol. Ah ouais. Ah, je savais pas qui c'était, je savais juste que c'était des camos. Ouais. Avec son t-shirt. Non mais moi, ce matin quand je suis monté, c'est pareil. Le mec, je suis arrivé longtemps. Oh! Lui, il va te boumer tes ancêtres. Ouais, il est mort. Euh... Vas-y, touche. Ouais, c'est ça, ouais. Non, j'ai touché. Moi. Non, c'est pas une bonne idée que t'avais touché. Pas inventer la machine à courber les ballons, c'est bien. Il est vivant sa mère. Mais attends, il est où? J'ai touché, il a bougé. Regarde, regarde. Enfin, le Pélé qui se met pas un coup, hein. C'est la courbe de 3, c'était bleu, on est en train de changer. Accueilli. Ah, c'est une couleuvre. C'est... Il y a du contact à l'arrière, hein. Vu comment ça plombe. Je pense qu'on va piscine. On va quitter tout ici. Ouais. Putain de serpent, quoi. Il est beau celui-là. Hop. À sec. It's natural to hate it, but I don't even bother. I know one day that I'll make it. I think my life is in order. I just gotta keep patient, and I know what I'm missing. So why the fuck am I waiting? I don't know. I don't know, no. Why the fuck am I waiting? I don't know. I don't know, no. Why the fuck am I waiting? I don't got a lot of friends, but it don't hurt. A life like mine, man, it won't work. I'm trying to make moves all around, but I'm lost in the world. Got me feeling like Joe Dirt. I got no time for the fake friends. I ain't really down with anybody that'll dip from the strip as soon as my cake ends. They smile in my face, but I know that it's fake, and I know that they hate that I'm lying. They see me open, ain't that working. They know I won't stop till I'm taking what's mine. Looking for a reason to stop when I'm getting ready to the sun. So I've been grinding as hard as I can, cause you know that I'm driven to shine. Ah, pardon, pardon. Ah, tu te cachais derrière, excuse-moi. I still see the shade of light. I do this shit for my whole team. Back in the day, I lived without no dream. Life went slow. Felt like Kobe, now I got a vision. I'm playing no face, and I gotta get it right now. Got some minds that are better right now. Rather have a smile instead of my frown, but I ain't gon' smile till I'm head in my town. Getting my crown is a short time goal. Ripping that sound with a north side flow. They're telling me pause to tell me the odds. Forgetting that now, but of course I know. J'avoue, les gars. Désolé. On se casse ou on attend ici? Ouais, ils sont partis. On va terminer. I know that times can get harder. It's natural to hate it, but I don't even bother. I know one day that I'll make it. I think my life is in order. I just gotta keep patient, and I know what I'm missing. So why the fuck am I waiting? I don't know. Why the fuck am I waiting? I don't know. I don't know, no. Why the fuck?